Hello, hello. Ntaw hei aniu Makhuam 3 mei pui nunc rui lianlou nimei hei. Rey khou aniu puipu nunc rui lungc guangmei ganv khou kaniw laupuk rui taanc patmei tei rui kaniw suaiban khang kasiamna heikumna lungc guang e samei tuang tei kumna matat khat aniu lianlou khang e. Kumna meic guayna rui zauc chuina zauclou o. Puipu nunc lungc guang hei heikumna lungc guang kan tuang e samei tei kabah thay khang kumna zauclou pang pangna sw tuang rap mak ge mi hei. Puipu nunc rui hei di kam ryanrana taanna lungc guang kamei tei heikum sw tuang e samei tei lian khang e. Kumna Ravguangc zauzian paan khou rui Ravguangc gaymei kamei rui aniu Makhuammei khang hei di kamna khang katuang baansiam gaymei tiilou e. Kumna aniu tuang laupuk khou lang hei gayna kumna thauna tai sangbangmei nunc rui lang tei aniu namdi khou guanglouna kumna lungc guang khwan e. Guanglouna samei kabah hei thay makmei ni nai bam nuh e. Guangna liuna kumna lungc guang khwan e. Mi hei kaniw ataw taanc bammei hei kaniw rui suaiban khang phurit khang ni kasiam pat re. Kumna baanv khang ni phey pum kasiam pat re. Kumna tumei nunc rui suai khang phey suai ni kasiam pat re. Mi ganv khou phurit khung karau kummei thei suaiban khang ataw kumna kumna makai rui kasiamloumei tei luna piu guang mak ge. Kaniw tuang laupuk rui patmei lang tei rui kumna kasiam lana lungc guang khwan e. Ngam puipu nunc rui hei di kam ningtingna Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting tei kaniw sinsw lana aniu ta makuat maruai thauna lungclou e samei tei kumna meic gayna rui zauclou pu o. Kumna ataw hei sin bammei kanei hei kazanc thay makmei ni nai bam nuh e. Hei ruina khuang twna kau e, kanei rui sin bammei hei khuang khou ruina kumna lang hei riak patpui tuang the. ruina, kanei kanei rui riak bammei lang tei kamei ruina kumna lang buang tei kalulou tuang the. Kumna kamei rui kalu patmei tei kanei kanei ruina kumna lang ruai pat dat tuang the. Hei kalu patloumei khou ta rui mathangc hei ataw sw bammei hei kumna lang ruai patlou tuang the. Kumna mathangc ruina kanei nai rui lang ruai patloumei tei kanei kanei ruina kumna mei khou ruina kazak pat dat tuang the. Kazak patlou datmei tei mathangc khou kamei ruina kaduai patlou dat tuang the. Kumna kaduai patloumei lang tei kumna kamei rui kaplou puni, kaplou, hei na lang tei kap pun khang kamei ruina kaplou bam dat tuang the. Kum ganv khou hei kaniw guay ruina dak patloumei tuang lang tei kaniw rui huina bam tuang the. Kumna mi hei thei dou aniu puipu nunc rui lungc guang hei, heikumna lungc guang khwan e. Lang hei meic rammei khou liu tuang ram mak ge, laupuk khou rui kumna ling kailou ruina, laupuk khou rui phungc guang dat ruina, kaniw ruina suai baanv khang kumna kasiam pat tuang the. Kumna phurit khang ni kasiam pat re, kumna nai khang ni kasiam patna, kumna kaniw lau ta lau ruaina, kumna khung ngaina, mi tuang kaniw rui taanc patmei tuang phey baanv tei piu ruina lungc guang khwan e. Kumzaeng rui Ravguangc ta ni ta heina thunc ku e, aram makuamhmei hei ni, kumna Ravguangc tuang baansiam pang khou gaymei akhat nai e. Kumna ningting ni nai de, latrik laisu ni chamna lungc guang mak ge, kummei sot ki kaniw pi khou rui kakhan patmei ningting tei rui kaniw lwm nuh khang, piu nuh khang, suai baanv nuh khang kasiamna, heikumna lungc guangna, lungc guangmei khou tei rui aniu rui kaniw tuang zikzay swna ataw hei kumna nungaina neihlana kumna lungcna bam tuang e. Mi hei puipu nunc, pupouc nunc, lungc guangmei nunc, lungc pat reymei ganv khou mei tuang thiak hei kumna sw lana lungcna bammei tuang the. Kazanc tei ataw luai ni kum sa kaluailou dat ni e. Hei kanei nai rui sw bammei zanc hei, lang riakna bammei zanc hei khuang twna kaw e. Kumna hei taw kamei ka bammei rui kanei ruai patloumei lang tei kumna kapna bam nung the, hei ruina lang pai twna kaw the. Kumna lang pai ruina kap palou datmei tei kamei ruina kumna lang buang kasiam bam nung the. Lang buang hei kamei kasiam bam hei kazanc hei lang buang twna kaw e. Kumna hei kanei kanei ruina ataw hei ruaina bammei ruina lang ruaimei twna sa the. Mui twna kaw e, kazanc tei mui. Mui kaw e, hei mi nei rui taanc bammei zanc hei. Hei kanei kanei rui kazak bam hei na zak twna kaw the. Kumna hei kamei sin bammei rui tariang tw bammei the. Aniu rui sinswna bammei lam lu gang kani tariang lam twna kaw bammei tei mei tuang khou ruina kumna lamei tei pat tuang the, kumna hei zanc ruina tariang twna kaw the. Kumna hei kaniw ganv thumc ruina mei khou rui kasiam bammei mathang mathang kasiam bammei tei lang swna kasiam pat lana, phey baanv khang, phey suai khang, baanv phey khang twna kumna hei kaniw rui dak pat datmei tei huina bam the. Meic guayna rui kumna kahak tana zauc o, aniu tam ngam tangna sw bam sini, o thei dau kan sw thau rui. kandih khou lungc guang hei, heikum tana lungc guang khwan e. Aniu khou laupuk rui patmei rui ni kumna sinsw khang Ravguangc rui aniu khang ningting tiilou e, akhatni suaihiam kaina tiilou e samei tei, meic guayna khou matak khat lialou tuang e, thuanc ku the. Rey khou tuang thiak hei, nsei guayna khang, katow kana nunc guay khang, khatni karup karian guay khang, tiningtowloumei swna, sasuina swlou bam ding the. Kaniw guay ruc khou ni kaipouc Ravguangc rui pumtan ningting pum gay zei gaymei, panty lungsingna, samthan hu than layna lungmeipui nai nunc swna lungc bam kan diu thu twmei aniu biak thangc rui ni, kaniw guay ta thuanc kumei tuang lasa saloumei tuang the.